السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أحبائي. Toujours en gestion de production, cette fois-ci on va présenter le premier épisode concernant donc le diagramme de Gantt. Voilà. Introduction. Le diagramme de Gantt est un outil de gestion de projet et l'un des outils les plus efficaces pour représenter visuellement l'état d'avancement des différentes activités, tâches qui constituent un projet. Un diagramme de Gantt répertorie toutes les tâches à accomplir pour mener le projet à bien et indique la date à laquelle ces tâches doivent être effectuées. Voilà, donc la définition, l'introduction باينه. Diagramme de Gantt بحالو بحال les méthodes اللي شفنا MPM و PERT، هو القدم منهم bien sûr، هو الاول. دائما في اطار la gestion production كيعطيك واحد ال planning ديال ال projet اللي غتصايب. انت مثلا عندك واحد ال projet quelconque، préférable دوز من un diagramme de Gantt. علاش؟ لان هو تيعطيك la planification ديال les différentes tâches اللي كتكون هاد ال projet هذا. Origine du diagramme. Le premier diagramme de Gantt fut élaboré dans les années 1890 par l'ingénieur polonais Karol Adamici. Donc سمية بولونية، voilà، هو هذا اللي عندنا في الصورة. Donc dans le cadre de ses recherches en technique de gestion et de planification. Donc هذه اول planning دار على بشكل ديال Gantt في 1890، دابا قرن وما يزيد. هذا السيد اللي عندنا في الصورة، voilà، Karol. ولكن le diagramme de Gantt تشهر بالسمية ديال l'Américain، voilà، par l'Américain Henry Gantt, ingénieur et consultant en management, qui fut donc définitivement adopté dans les pays occidentaux sous le nom de son inventeur. Voilà، هو اللي تبنى ولا خدا الاسم ديال diagramme، خدا الاسم ديال Gantt الامريكي، هو اللي عندنا عاوتاني في الصوره. Voilà، هذا هو Henry Gantt اللي على اساسه ولا بسميتو تسمى donc le diagramme de Gantt. Voilà، دابا حنا عرفنا ال diagramme de Gantt الاسم منين جاي، donc من هذا السيد هذا اللي عندنا في ال photo، Henry Gantt، واحد الامريكي كان ingénieur. Voilà، donc من بعد او عرفنا قبل، donc الهدف ديال ال diagramme هو انه كيدير une gestion ديال ولا une planification ديال les différentes tâches d'un projet. Création d'un diagramme de Gantt. Voilà, نشوفوا دابا كيفاش كيتصايب هذا diagramme de Gantt. Dans un diagramme de Gantt, chaque tâche est représentée par une ligne. Donc اي tâche كنقدموها بواحد la ligne. Donc cependant les colonnes là, tandis que les colonnes représentent les jours, les semaines ou mois du calendrier selon la durée des projets. Le temps estimé pour une tâche se modélise par une barre horizontale، واحد الشريط افقي. L'extrémité ديال gauche est donc هو عنده علاقه ب la durée. مثلا عندنا، حنا غنشوفوا هادشي كله في l'exemple في الحقيقه. Voilà, l'extrémité gauche est positionnée sur la date prévue de démarrage et l'extrémité droite sur la date prévue de fin. Voilà, ديال à gauche donc تبدا من البدايه ديال la tâche وال fin حتى droite حتى ال fin ديال هذيك la tâche. Les tâches peuvent s'enchaîner séquentiellement ou bien être exécutées en parallèle. هادشي كله حنا باش نفهمو اكثر نمشيو l'application كما هي العاده ديالي انا. Donc voilà، هذا هنا un projet، c'est un projet simplifié. Donc درت فيه جوج، اربعه، خمسه ديال les tâches، عندنا les antériorités وعندنا la durée en jours، باش حنا نفهمو كيفاش كيتسيب هذا diagramme، اشنو الدور ديالو، donc نخدمو احسن l'application. Voilà، 5 tâches A, B, C, D, E. Les antériorités de PLX, c'est le calendrier des précédents, des tâches précédentes. Donc A ما عندهاش un précédent ولا une tâche précédente. B la même chose. Donc C اللي قبل منها هو la tâche A, D قبل منها la tâche B و قبل منها la tâche C و D à la fois. La durée ديالهم درت هنا en jours. هنا عندنا جوج pour A, 4 pour B, 1 pour C, 3 pour D et 2 jours pour la tâche E. Voilà. دابا مزيان، هنا فين غادي نفهمو اكثر donc ال planning PERT، donc نشوفو الدور ديالو. Donc لاحظوا معايا ال projet هو حطيتو انا هنايا، voilà، très simplifié. Donc انا درت un projet، donc هو هذا. اول حاجه تنديرو تنشوفو هنا bien sûr، donc la tâche A و B ما عندهمش des tâches précédentes، هما اللي غيبداو هما الاولين، donc c'est normal تنحطهم هنايا. Donc شنو تنديرو؟ قلنا كنديرو une barre، هي هادي، horizontale. اللي كتكون عندها extrémité dans gauche et droite، كتبدا في واحد la durée وكتسالي في واحد la durée. مادام عندنا bien sûr هاد les tâches ما عندهمش antériorité، هما antériorité هما الاولين، يعني النهار الاول هذا غيبداو هما الاولين. علاش؟ لان ما عندناش هنا PLX. واحد جوج، على درنا واحد جوج؟ علاش؟ لان la durée ديال la tâche كناخدو كل colonne فيها un jour، donc هنا 2 jours. Pour P, qu'est-ce qu'on va faire? Donc غنحطو عاوتاني la tâche P، ولكن هاد المرة avec 4 jours. حسبوا معايا les cases هنا: واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، 4 jours. Donc هنا 2 jours pour A، 4 jours pour P. ولكن قلنا هاد les tâches اللي ما عندهمش antériorité كيبداو هما الاولين، يعني النهار الاول تيبداو عندنا هاد les tâches A و P. من بعد نشوفو دابا la tâche C. La tâche C شنو قال لنا؟ اللي قبل منها la tâche A، بمعنى donc C غتبدا حتى تسالي A، يعني غنبداو من هنا la tâche C، donc ما تبدا حتى تسالي عندنا la tâche A. Donc غادي نحطو C، ها هي هنا la fin de A، هنا C automatiquement عندها une journée ولا un jour. نمشيو دابا ل D. D ما غاداش تبدا عندنا حتى كتسالي la tâche P. P غتسالي هنا، voilà، donc automatiquement D غتبدا وراها، voilà، D avec 3 jours، donc 1، 2، 3. مزيان. نمشيو دابا ل E. هنا عندنا c'est pas un conflit ولكن un petit problème. Donc عندنا E كتبدا حتى ولا كي غادا تبدا حتى تسالي C و D à la fois. راه بحال كيف ما قلنا في PERT و MPM، donc ما تبداش حتى تسالي C و D. Donc C غتسالي هنا و D غتسالي هنا، donc automatiquement هي غتسناهم حتى يتساليو الاخرى فيهم. Donc E غنبداوها في الاخر اللي هي D، وعندها la durée ديالها 9 jours. هاد ال projet هذا هو اللي كنا درناه في MPM وفي PERT، ولقينا دائما عاوتاني نفس la durée اللي هي 9 jours. Donc notre projet هو هذا، diagramme ديالنا Gantt هو هذا، كيتصايب بهاد الطريقه هادي. Voilà، هنا عندنا les tâches، donc A، B، C، D، E. La durée finale هي هادي 9 jours. كيقدر يعطينا les marges، bien sûr les marges libres، وكنقدروا نستنتجو donc un chemin critique اللي غنشوفوه par la suite. نشوفوا d'ailleurs le chemin critique. Le chemin critique هما les tâches اللي ما تيكونش عندهم marge. بعدا دائما ال chemin critique تيبدا من اخر tâche انسيغات اللي هي la tâche E، مع وحده من هذوك les tâches ديال niveau zéro اللي هما A ولا B. Donc de telle façon ان ما يكونش عندنا واحد الفرق. Donc غنبداو من هنا E وغادي نتبعوا هاد la tâche، حيت ما عندناش هنا واحد الفرق بين هادي وهادي، donc ما عندناش une marge، وهنا عاوتاني ما عندناش une. Voilà، donc هذا هو le chemin. Par contre هادي، donc عندنا هنا واحد الفراغ هنا ديال جوج ديال les cases ولا جوج ديال les jours. Donc هنا ما غاديش ناخذ A، غناخذ B. علاش؟ حيت عندنا donc parallèle. Donc شنو قلنا؟ دائما تيكون عندنا شكل ديال un escalier، voilà، بهذا الشكل هكا. Donc هذا هو notre chemin critique. من les tâches critiques اللي ما خصناش نتعطلوا فيهم دائما كيداروا بال rouge، عندنا B وعندنا D وعندنا E. Donc هاد les tâches sont des tâches critiques qui ne supportent aucun retard. الا تعطلنا في هاد les tâches هذا غادي تكون عندنا bien sûr ماشي 9 jours ولكن غادي يكون عندنا اكثر. نشوف دابا نشوفوا les marges libres. Les marges libres, bien sûr هما la définition ديالها هي le retard maximum toléré pour la réalisation d'une tâche sans retarder le début des tâches suivantes. بحال دابا A normalement، شوفوا شكون اللي كيتبعها، هي la tâche C. Donc A مع C راه ما عندناش هنا واحد الفرق، ما كاين حتى شي فرق، ما كايناش une case. Donc la marge totale، ال marge libre هنا c'est zéro. نشوفوا عاوتاني pour B، le suivant ديال B هو هاد la tâche D، ها هي كتبعها من وراها. Donc automatiquement la marge عندنا zéro. علاش؟ حيت ما عندناش فرق بين D و B، يعني بمجرد ما كتسالي B خص تبدا la tâche D. نشوفوا دابا le suivant de D هو E. Donc عاوتاني هنا ما عندناش واحد الفراغ، بمجرد ما غتسالي D خصها تبدا automatiquement la tâche E. ولكن دابا اجيو معايا هنا نشوفوا هنا la tâche C. La tâche C شكون اللي كيتبعها في الحقيقه؟ La tâche C، donc عندها ال suivant ديالها هو la tâche E، هنا كتبعها هاد la tâche E. شوفوا شحال ديال الفرق اللي عندنا: واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، يعني نقدروا نتسناو 4 jours عاد نبداو la tâche E. Voilà، donc le suivant de C, c'est E. On peut ماشي on doit, on peut attendre 4 jours إلا بغينا، ولا on peut se retarder 4 jours في la réalisation de C et démarrer la tâche suivante de C, qui est la tâche E, à sa date initiale اللي هي 8 ايام، هي هنا الفوق، من بعد البدايه ديال ال projet. Donc E غتبدا 8 jours من بعد البدايه ديال ال projet. Donc الا عندي الحق نتعطل في ces 4 jours ونبدا la tâche اللي غتبع ليا في التاريخ ديالها. وهادشي كله كنا شرحناه قبل، لان قلنا parfois كون عندك un calendrier كتكون انت مدير مع شي واحد، مثلا غادي يجي يخدم نهار هاد النهار، مثلا تقول le 8، هنا كيعطيك هاد ال diagramme، تيقول لك voilà، donc تقدر تعطل انت في ماشي مشكل 4 jours، ولكن راه ما غاديش تاثر على البديه اللي كنتي déjà وعدتي الناس انهم غادي يبداو في التواريخ ديالهم، يعني 8 ايام مثلا في هاد الحاله ديال E. Voilà، donc 4 jours هادي هي la marge libre بالنسبه ل C. Par contre, pour les autres tâches, راه عندنا des marges libres qui sont nulles. Voilà هذا donc un mode simplifié كيفاش كنصايبو un diagramme de Gantt. Bien sûr، ما تنساوش الحلقات الجايه اللي غنشوفوا فيها comparaison بين PERT، MPM و Gantt، ونشوفوا دايما حتى des exercices ونشوفوا حكا. Donc الحاجه المهمه هي les jalonnements au plus tôt et au plus tard دائما في ال diagramme de Gantt. Voilà la fin de ce tuto. Merci d'avoir suivi. À très très bientôt.